Яланлӑхах асра юлакан чӑн-чӑн паттӑрлӑх урокӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗн салтакӗ Сергей Голицын республикӑри тӗрлӗ шкул ачисемпе патриотла тӗлпулусем йӗркелет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унпа пӗрле Элӗк тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Чӑваш Сурӑм шкулӗ мухтавлӑ ентешӗсемпе чӑнласах хӗпӗртеме пултарать. Кунтан вӗренсе тухнисен йышӗнче ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ салтак та пур. Ҫавӑнпа та ҫак ачасемшӗн паттӑрлӑх урокӗ чунтан мӑнаҫланмалли пулӑм. Сергей Голицын вара ҫакӑн евӗр тӗлпулусене яланах чун ыйтнипе кӑмӑлтан ирттерет. Хӑш-пӗр хӑюллӑрах ачасене вӑл урок пуҫламӑшӗнчех чӑн-чӑн ҫар тумӗ тӑхӑнтарать. Хӑйпе пӗрле салтакӑн автомат, тӗрлӗ йышши гранатомет тата ытти хальхи йышши ҫар хатӗрӗ. Ҫӗнӗ технологисем вӑрҫӑра салтаксен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак хатӗрсемпе усӑ курса, сӑмахран, тӗтреллӗ ҫанталӑкра та, ҫӗрле те окопран тухмасӑрах тӑшмана асӑрхама пулать. Ҫапла майпа вӑл пӗррехинче юлташӗсене вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ. Фашист вара яланах хаяр вӑйпа ҫапӑҫать. Анӑҫ енчен килекен усал пропаганда ниме те шеллемест. Америка пирӗн ҫӗршыва пӗтересшӗн. Пирӗн хамӑра сыхламасассӑн пире никам та сыхламасть. Ачасен ҫакна пӗлмелле, хамӑр ҫӗршыва сыхлаччӑр, юратчӑр. Сергей Вячеславович салтакра пограничник пулнӑ. Ятарлӑ операци пуҫлансан ҫӗршыва Чечен Республикинче йӗркеленнӗ Ахмат ушкӑн йышӗнче хӳтӗленӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче виҫӗ уйӑх пулнӑ вӑл. Хӑш-пӗр тытӑҫусенче тӑшмана хирӗҫ пилӗкшер сехет пӗр чарӑнмасӑр ҫапӑҫнине калать. Тӑваттӑн-пиллӗкӗн атакӑна чарни те пулнӑ. Ун пек чухне ушкӑн шӑпи кашни салтак тимлӗхӗнчен килет. Вут-ҫулӑмран чӗрӗ тухмашкӑн ӗненӳ те пулӑшнине палӑртать салтак. Вӑл каласа кӑтартнине шкул ачисем куҫ илмесӗр тимлӗн итлеҫҫӗ. Эпӗ пӗлетӗп, мӗнле йывӑр салтаксене Украинӑра ҫак йывӑр броняна тӑхӑнса куртӑм. Хама салтак пекех туяп. Ман питӗ вӑйлӑ бронежилет. Каски хӑй ултӑ килограмм туртать. Ҫӑмӑлах мар салтаксене Украинӑра. Кунта тӑма йывӑр тӑма. Вӗсем йывӑр. Ҫак урок питӗ вӑйлӑ пулчӗ. Ҫакна эпӗ хамӑн ӑсра нумай тытса тӑрап ӗнтӗ. Ҫемек нумай шкулсем ҫӳреччӗр, ачасене кӑтартчӑр япаласем. Ҫакӑн пек хӑватлӑ урок чӑнласах патриотизм туйӑмне вӑйлатнине калаҫҫӗ ачасем. Сергей Голицына вара тӑтӑшах тӗрлӗ шкула чӗнеҫҫӗ. Салтак паттӑрлӑх урокӗсем йӗркеленисӗр пуҫне хальхи вӑхӑтра ҫӗршыв чиккинче юн тӑкакан ентешсене пулӑшассипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ҫак ӗҫе ытти регионсене явӑҫтарма тӑрӑшать. Ҫак ҫул ҫӳревсене эпир Оренбургра, Донбасра ӗнтӗ, пирӗн Алексей Муллин та, эсир те, Денис, Сергей темиҫе хутченех пултӑмӑр. Ун пек каласан та юрать. Чӑнах та вӑл ӗҫӗ нумай мар, эп шутланӑ тӑрӑх. Ӑна пирӗн шутлатӑп тата вӑйлатмалла. Ултӑ хут кайса килтӗмӗр, пулӑшу илсе кайрӑмӑр. Сергей Голицын, Леша Муллин, Валерий Леонидович кайса килчӗ, Пенза чӑвашсен. Федеральный центрпа пӗрле ӗҫлетпӗр, синхронно. Халӑхпа пӗрле пулса ӗҫлерапӑр. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле хутшӑнмалла, ӗҫлемелле и ҫӗнтерепӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.